Atsɛɔ mi Osɔfo Kɔmi. Ga-Dangme Homecoming nɛɛ, mifata oversight committee lɛ he, ni executives hu mifata amɛhe. Eŋɔɔ minaa waa akɛ mibafata Nungua bii ahe ŋmɛnɛ ni wɔkɛbaafee clean up exercise nɛɛ ni ji falefale feemɔ. Efee mi akɛ shi wɔkɛfɔ wɔhiɛ akɛ wɔmiiba Ga, that is Ga-Dangme, koni wɔbakwɛ, wɔkɛ onukpai, maŋtsɛmɛi, wɔ onukpai ni yɔɔ Ga-Dangme lɛ, wɔkɛ amɛ baata shi koni wɔkɛ amɛ ana sanegbaa. Wɔna akɛ shi nibii miifite kɛmiiya, ni he ni nibii efite kɛyashi lɛ, wɔfee akɛ shi wɔmiiba koni wɔkɛ onukpai lɛ abatsa mulu, koni wɔkɛ amɛ awo nɔ kɛya ŋwɛi ni akɛsaa. Ni nibii ni eshwɛ, tamɔ wɔshikpɔŋ ni ahehe yɛ wɔdɛŋ, kɛ nibii komɛi tamɔ wɔwiemɔi kɛ nibii nɛkɛ ni etata kɛ nii fɛɛ, wɔmiiba koni wɔbadamɔ shi ni wɔkwɛ akɛ shi he ni eshɛ, te wɔbaamɔ mli wɔha tɛŋŋ, bɔ ni afee koni wɔhiɛ lɛ yɛ jɛmɛ. Ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, Nungua bii miifee amɛ clean up exercise, ni wɔkɛ wɔhe ebafata amɛhe. Kɛji wɔjɛ biɛ nɛɛ, wɔbaaya Ga Mashi, lɛ hu wɔbaafata amɛhe, ni ji next week, ni wɔkɛbaafee clean up exercise lɛ yɛ jɛmɛ lɛ hu. No miida Nungua bii fɛɛ shi akɛ ni wɔkɛbafɔ amɛhiɛ, amɛku amɛkuɛ. Shi akɛni Ga-Dangme lɛ ka amɛtsui nɔ, amɛ hu amɛmɔ mli fine, ni nitsumɔ efee fine. Nitsumɔ ni bana, esɔ mihiɛ waa diɛŋtsɛ. Bɔ ni oblantai lɛ, amɛyɔɔ biɛ nɛɛ ni amɛ fɛɛ amɛbɔ mɔdɛŋ ni mɔ fɛɛ mɔ miitsu nɔ ko yɛ biɛ, eŋɔɔ minaa waa diɛŋtsɛ. No mikɛɛ Nungua bii akɛ amɛyiwaladɔŋŋ. Atsɛɔ mi Obuade Nɔtsɛ, King Professor Odaifio Welentsi ni ji etɛ, Nungua maŋ hiɛnyiɛlɔ, aloo Nungua maŋtsɛ. Yoo, Ablade abii, shikome ekoŋŋ lɛ, mi hu miiba omanye kɛjɛ Ga-Dangme bii fɛɛ adɛŋ. Lumɛi ni yɔɔ Ga-Dangme yɛ mli fɛɛ, miiba omanye kɛjɛ amɛdɛŋ. Aba be ni ayeɔ, wɔda mɔ ni shi wɔdako. Efee mi akɛ shi gbɛjianɔtoo ni Ga-Dangme miitao ni eto yɛ nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, eji gbɛjianɔtoo kpakpa. Eji gbɛjianɔtoo ni sa. Esa Nyɔŋmɔ hiɛ, ni esa wɔ ahiɛ. Dani esa wɔ lumɛi ahiɛ akɛ esa akɛ wɔfee shia baa. Ni aba shia nɛɛ, wɔgbɛkpamɔ ji, mɔ fɛɛ mɔ aba. Mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni eyaa ŋwɛi. Ni okɛ bo ofata mihe ni mi hu mifata ohe lɛ, Ga-Dangme lɛ ebaanyɛ eshɛ shɔŋŋ. Eŋɔɔ minaa jogbaŋŋ, ni mɛi ni kɔ nɛkɛ shia baa nɛɛ kɛfɔ amɛnɔ, Yehowa Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ. Wɔ hu fɛɛ ajɔɔ amɛ. Ejaakɛ afeko enɛ ko pɔtɛɛ pɛŋ ni mana. Kɛji wɔmiiye wɔ afi gbɛjianɔtoo lɛ, lɛ wɔfeɔ lɛ aŋkro, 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 akɛ aba shia ni abaye afi. Shi akɛ Ga-Dangme fɛɛ miiba Ga-Dangme mli, ni wɔ fɛɛ wɔbahala mli, ni wɔkwɛ akɛ mɛni ji naagba ni yɔɔ Ga-Dangme mli. Mɛni hewɔ ni Ga-Dangme bii wɔta wɔshikpɔŋ nɔ, ni bulɛ baaa wɔhe? Mɛni hewɔ wɔta wɔshikpɔŋ nɔ, ni nitsumɔi srɔtoi fɛɛ ni atsuɔ yɛ wɔshikpɔŋ nɔ, wɔbii kɛ wɔnabii bɛ mli ni atsuɔ? Mɛni etɔ, mɛni wɔfee ni wɔhala mli, koni wɔkɛ amralo ata shi, akɛ mɔ ko ehiɛ nii ni akɛkwɛ enaabu? Ahi kɔkɔɔkɔ. Kɛ taflatsɛ, nitsumɔ ni atsuɔ, ni jɔɔ tee skul ni obaatsu diɛŋtsɛ, ni Ga-Dangme po ni wɔyaa skul lɛ, which of course it is not so. Kɛ awie civil servant ahe lɛ, kɛjɛ blema Ga-Dangme lɛ wɔ ni. Wɔ ni, mɔ ko jeee de baashe tsitsi akɛ civil servants in this country lɛ, amɛ amɛnɔ ni, bɛ ja Ga-Dangme. No hewɔ kɛji ŋmɛnɛ ni wɔyɛ bii komɛi ni taflatsɛ ehiii amɛ skul yaa tete diɛŋtsɛ, lolo lɛ nitsumɔ yara baanyɛ amɛtsu. Kɛ nitsumɔ bɛ yɛ Ga-Dangme mli pɛ, no kɛ ojotswaa, kɛ mɔgbee, kɛ juu kɛ fɔ, kɛ nibii baa maŋ mli lɛ, makpa amralo fai. Makpa wɔ Ghana amralo fai. Amɛkɛ amɛkɔŋ awo nii nɛɛ shishi amɛha wɔ. Amɛwa Ga-Dangme jogbaŋŋ ni wɔnɔ ni wɔtaoɔ ni wɔfee nɛɛ ni eye omanye. Kɛ amralo he bɛ mli lɛ, ebaaha naagba. Ejaakɛ bɔ fɛɛ bɔ ni eji, bɔ fɛɛ bɔ ni etamɔ, amralo lɛ, lɛ ji kokromoti lɛ, lɛ ji gɔnti lɛ. No hewɔ kɛ ofee nii yɛ omaŋ mli, ni omaŋ hiɛnyiɛlɔ, akɛ Ghana maŋ fɛɛ hiɛnyiɛlɔ, ni etsi shishi kɛha bo lɛ, tsɔɔ akɛ be nii ni ofeɔ lɛ, eye omanye. Wɔbaakpa amralo lɛ fai, koni amɛye amɛbua Ga-Dangme. Ni nɔ ni wɔtaoɔ ni wɔfee nɛɛ, ni efee jogbaŋŋ. Be ni akɛtswaa ta eho. Be ni akɛtswaa ta eho. Ŋmɛnɛ eshɛ be ni esa ni mɔ fɛɛ mɔ afua enyɛmi, ni aŋmɔ, ni ashwɛ, ni aya hiɛ. No hewɔ wɔmiifua toiŋjɔlɛ kɛba Ga-Dangme mli. Mɔ fɛɛ mɔ ni oyɛ Ga-Dangme suɔmɔ, ni jeee Ga-Dangmenyo ji bo, shi oyɛ Ga-Dangme suɔmɔ, obaanyɛ owo atade ko, obaanyɛ ofutu wɔ, obaanyɛ okɛfee nɔ fɛɛ nɔ. Wɔmiikpee mɔ fɛɛ mɔ, wɔmiikpee mɔ fɛɛ mɔ, irrespective of any tribe that you come from. Wɔmiikpee mɔ fɛɛ mɔ. Kɛji atsɛɔ bo gbɔmɔ adesa, ni oyɛ ohe wɔ miishɛɛ akɛ obaa join wɔ, wɔtsiii naa. Mɔ fɛɛ mɔ abafata he, koni wɔye nɛkɛ gbijurɔ nɛɛ gbidii, ni akɛwo hiimeji lɛ ahiɛ nyam. Tswa ni omanye abla wɔ. Nyɛba biɛ nɛɛ ŋmɛnɛ, ebaafee akɛ mihe shɛ waa diɛŋtsɛ. Ejaakɛ be ni nyɛbasaa biɛ nɛɛ, ebaafee akɛ nyɛmia nyɛhiɛ waa diɛŋtsɛ. Hewɔ miŋɔ, miida nyɛ shi akɛ taflatsɛ, nɔ fɛɛ nɔ etee jogbaŋŋ. Atsɛɔ mi Benjamin Bolabi Miller. Gbɛi ni mɛi kɛle mi ji Bolabi Famous. Wɔmiisaa maŋ mli kɛmiikpee gbɔi fɛɛ ni miiba maŋ mli, bɔ ni afee ni amɛna falefale ni yɔɔ maŋ mli. Ni nii nɛɛ ebɛ lɛ ŋmɛnɛ pɛ, shi eyɛ ni daa gbi lɛ abaafee ni maŋ shwelemɔ, maŋ nɔyaa kɛ mɛi fɛɛ mɛi ni jɛ maŋsɛɛ naa lɛ baaba, amɛna akɛ wɔmaŋ mli yɛ falefale. No hewɔ ŋmɛnɛ gbi ni akɛmiikpee mɔ fɛɛ mɔ kɛmiijɛ maŋsɛɛ, kɛji ojɛ he ko ni oyaa he ko lɛ, ŋmɛnɛ ji gbi ni wɔkɛmiikpee mɔ fɛɛ mɔ. No hewɔ ŋmɛnɛ gbi ji homecoming nɛɛ, wɔkɔ kɛfɔ wɔnɔ ni ji Nungua fɔmɔbii akɛ shi wɔkpaa saa wɔmaŋ mli bɔ ni afee ni gbɔ fɛɛ gbɔ ni baaba maŋ mli lɛ, ebaana maŋ mli falefale nɔyaa ni ena akɛ wɔmaŋ mli tse. No hewɔ ni wɔmiikpee mɔ fɛɛ mɔ kɛmiiba homecoming clean up exercise nɛɛ mli. Ni kɛtsa nɔ nɔ hu lɛ, wɔmiiwo ŋaa maŋbii fɛɛ ŋaa akɛ shi be fɛɛ be ni amɛbaanu yɛ akɛ shi nɛkɛ nɔ ko miiya nɔ, amɛkaha ni amɛnijiaŋ je wui da shi amɛtsi amɛbɛŋkɛ bɔ ni afee ni wɔ fɛɛ wɔwa maŋ nɔyaa yɛ nibii ni maŋ shweɔ akɛ shi eba mli aha wɔ mli. Wɔ fɛɛ wɔkwɛ ni wɔjaje he ni etɔ̃ yɛ ni wɔkɛ nɔ ni ja efɔ̃ jɛmɛ. He ni esaaa ni okɛ jwɛi baafɔ̃, esaaa ni okɛbaafɔ̃ jɛmɛ. Ni kɛ eshɛ be tamɔ nɛkɛ, wɔmiikpa maŋbii fɛɛ fai ni mɔ fɛɛ mɔ etsi abɛŋkɛ. Ŋaawoo ni mikɛbaaha wɔ youth ni yɔɔ Ga-Dangme kpokpaa nɛɛ anɔ, especially Nungua ni wɔyɔɔ nɛɛ ji akɛ, amɛfainɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni Ga-Dangme nitsumɔ amɛmɔ mli. Wɔnyɛmimɛi ni jɛ ablotsiri ni amɛba, wɔ fɛɛ wɔkɛ ekomefeemɔ akpe amɛ awaawaa atuu. Bɔ ni afee ni nitsumɔ ni amɛba ni amɛbaafee lɛ, wɔwo amɛ ekãa ni amɛkɛtsu nitsumɔ. Bɔ ni afee ni wɔwo Ga-Dangme lɛ nɔ wɔkɛma shi ekoŋŋ. Mɛi ni damɔ wɔsɛɛ ni eha ni clean up exercise nɛɛ efee emuu ji Gold Star Airline. Amɛyiwaladɔŋŋ, amɛji mɛi ni amɛdamɔ wɔsɛɛ ni amɛha ni clean up nɛɛ efee jogbaŋŋ. Agbɛnɛ hu lɛ, kɛji nyɛkwɛ nine lɛ, wɔhiɛ nu nɛɛ, ejɛ Awonu, Awonu Water. Amɛji mɛi ni amɛha wɔ nu nɛɛ ni efee he ni wɔbaaya ni wɔbaafee clean up exercise nɛɛ yɛ, amɛkɛ nu lɛ nyiɛ wɔsɛɛ. Jeee ni amɛhɔɔ amɛha wɔ, shi amɛha wɔ free ni wɔnu ni wɔkɛfee exercise lɛ, no hewɔ amɛ hu amɛyiwaladɔŋŋ. Agbɛnɛ mikɛ shidaa wulu hu baaha wɔ MP lɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, Honourable Agnes Momo Lartey. Lɛ hu eyiwaladɔŋŋ akɛ ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ lɛ, ekwɛɛɛ wɔ efolo, shi eha wɔ dɔkɔdɔkɔ ni wɔkɛbaanu kɛ wɔgbe nitsumɔ naa ni abaanu, eha wɔ, ekɛ shika fioo hu efata he akɛ akɛhe nɔ ko ni wɔkɛye, wɔkɛɛ eyiwaladɔŋŋ. Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni ewa ni exercise nɛɛ efee successful lɛ, wɔkɛɛ eyiwaladɔŋŋ. Nuŋtsɔ ajɔɔ amɛ fɛɛ.